Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Karèngghâ sareng sadhâjâ kahormadhân. Moghâ kaonjhughân sadhâjâ para alim, para ulama, sè kasohor atos asor alos tèngka dhulina, tanto manis kapèyarsa dhâdhâbunna, para seppo, para anom, para sasembhâ'ân sè patot bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân kaator dâ' lora otama'èpon Lora Deparo, Kacamadhân Mandi, sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Jhughân kaator dâ' panonggul maghâr sarè sè jumenneng mangkobhubhuwân è bhumè Dhisa Mandi Dâjâ, jhughân Dhisa Tirta Bârâ', sareng sadhâjâ karabhât dhisaèpon sè ampon padâ tomos jhemjhem mertè sadhâjâ maghâr sarèèpon, sopajâ taremtem tor asrè. Jhughân kaator dâ' tondhunan korang bhâlâ karabhât bhisan kènè' sè ampon abhubhu tarèka èajhung tarèsna pangèsto dhâddhi pajung. Songkem pangabhâktè sè kato'or sareng sadhâjâ pangèsto. Malar moghâ bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ salaghi kaghânjhâr bârâs salamet, jumambâr sokma, jumambâr atè. Patot tor parjhughâ anglèbâdhi ator kabidhân dhâri bhâdhân kaulâ, ngèrèng areng-sareng lolè ameltas-meltes ngatorraghi pojhi sokkor dâ' ajunanèpon Allah sè amorghâ jhâghât, sè maha agung tor sè maha bellas kalabân karsaèpon. Sè ka'imma bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ è bâjâ langkong ka'dinto bisa aghin-pangghin alèngghi è dhâlem sèmo' sè sakalangkong parjhughâ. Sajhâp-jhâp aèng kobhudhân tanto ta' songsot saghârâ kaasrèyan. Sarèyan sakastan bungso atarètan. Pramèla dhâri ka'dinto, sholawat aghândhâ' salam patot ngatorraghi dâ' Nabbhi panotan, Ghustè sè moktè Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon ngangkès bhâdhân kaulâ sareng para ajunan sadhâjâ dhâri alam sè langkong petteng kabudhuwân nojjhu dâ' ka alam sè langkong sèrdhâng tor teddhâng, èngghi ka'dinto norèpon aghâma Islam. Para rabu seppo tor anom, kong-langkong dâ' ka sadhâjâ para pamangghi sè ampon padâ sè jhât tartib jhât mèka alongghi. Pamalanjhâng kalèlan nyabis mator cangkolang. Bhâdhân kaulâ mènangka pon-ponan dhâri tondhunan korang bhâlâ karabhâ bhisan lakè' sè rabuèpon dhâri Kerta Bârâ'. Bhâdhi nyaossaghi salam songkem pangabhâktè. Pamator lèbât sakapor sè rètènang sè racèk namong sapancangan. Sajhârâng obâng potè, pamangghi sè dhâddhi bukona tambhâ sè tao mabârâs tor majembhâr dâ' atè. Ca'èpon rèng Madhurâ, pettèngan moktè. Pramèla dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sasarengngan èpalarès èpasèbâ'ân sè lèbâr adhândhân, sè maperna dâ' panèngal panjhennengngan sè ampon padâ jhijhi-pèjhi apangghâliyân bhudhi, longèt alos tèngghi ajhilarang kabbhi, jhughân èghunggâri kalabân pangèsto sè sakalangkong nyennengngaghi. Pramèla dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sasarengngan poro lèsan, dus-dus aromasa todus, amarghâ bhâdhân kaulâ nyabis tèngal massra'aghiyâ pènotra pangantan lakè', nyokobhâna tarèka aghung sè ampon karacèk sareng para seppo ka'dinto. Jhughân saterrossèpon, bhâdhân kaulâ sasarengngan abhâkta pakakas otabâèpon parabhu sè namong sakadârèpon. Amarghâ bâdâ cap-ocabbhân orèng seppo kona, jhâjâ karona, jhâ-ngajhâ sakèng dhâri terrona. Jhughân bhâdhân kaulâ sasarengngan èbârâddhâghi sampèr sè ampon laju, èangghuy ampon arassa ta' adhu, èsebbit ampon cora' tadâ' monyèna, èobbhâr ampon arassa tadâ' abuna. Pramèla dhâri ka'dinto, sadhâjâ sè ampon èpassra'aghi dâ' bhâlâ karabhâ bhisan binè' ka'dinto, malar moghâ narèma'a kalabân rèna pangghâliyân. Kalabân tojjhuwân monggâl, sèttong bâdâ tadingan, tarèka èajhung ka arep kaangghuy ngaollè panduman mastè. Èpadhâddhiyâ paju sè ajhilaran kabbhi monjhur. Para rabu seppo tor anom, kong-langkong dâ' bhâlâ karabhâ bhisan binè' sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Rassa ta' mangghi okara sè pas-ngeppas, mora ngombi essèna dhâdhâ dhâri sakalangkong bhungaèpon. Amarghâ bhâdhân kaulâ sasarengngan sè ampon kaèdhi metthèk kembhâng pettèdhân sè bâdâ è ka'dinto, èbhârâddhâ kembhâng malatè, kana' binè' sè salaghi parabân sontè, sè kasambhât Siti Lailatul Rafiqah, pènotrèèpon dhâri Bapa' Sudirman sarengngan Èbhu Mainah. Lerres è arè mangkèn, bâjâ lagghu è nalèka cahya sonarra arè ngosap ebbhun sè lok-mellok, sasat ènten jembrut arènap ambhâriring akadhiyâ ghellî'. Ampon èrasok sareng kembhârânèpon, kembhâng ghâddhing, kana' lakè' sè salaghi lancèng kopaceng, sè kasambhât Sarif Hidayat, pènotra'èpon dhâri Bapa' Isnawi sarengngan Èbhu Rabiati. Malatè sareng ghâddhing sè èajhung dhâddhi du'a, malar moghâ kèngènga pèttong kastor du'a mustajab sè pèjjhâr è ka'dinto kantos kèngènga bes-arbessa ebbhun pangrabhât dhâri ajunanèpon Allah sè amor bhâjâghâ. Tanto jhughân, malar moghâ dhurmeg ka'dinto adhâuna kumbus rampa' naong bâri' ngontor, akembhângè sarè maddhu katarèsnaan kantos padâ nono atong katerrongan. Salaènèpon, malar moghâ abu-abuna atè nyalokobhâna jhântong, jhingdhing otabâ kacong sè soleh tor soleha, sè dhâddhi kembhângnga naghârâ, jimaddhâ bhângsa tor mastèkana aghâma. Amin. Amin, ya rabbal alamin. Mènangka okara pongkasan dhâri bhâdhân kaulâ, tadâ' saghârâ sè tadâ' omba'na, sabâb potèna kapor salaghi bhâbâng rassana, saro'ong ro'ong makembhâng mabâr, polè bhâlingrat marbâ dhunina. Tantoèpon, bhâdhân kaulâ sasarengngan sè dhâri kabidhân kantos pongkasan lampa ka'dinto, bânnya' sala sè pamator, sè arèntèng jhughân arontong, sareng solat tèngka sè ta' saremmo. Kantos ghâli bâto ghunong, ghunong na'mong bâto kalètak, sabâng bângalana sakoko èrèng. Malar moghâ tang aberri' dhika pangghâliyân, bâdâ karabhâ bhisan binè' ka'dinto. Pramèla dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ anyo'ona sapora sè sarajâ-rajâèpon. Sakonè' pessen dhâri tarètan bhâdhân kaulâ, Bapa' Adus, dhâbuna kadhi ka'dinto. Arè Sèttong ka Mekkasân, ka Sampang ma' arè Salasana. Èpakon jhâ' ngangghup manto, jhâ' ngangghup bhisan, malè ta' ghâmpang nyarè salana. Dhâri bhâdhân kaulâ kasor bhâjâng mapasa'an jhâ' malem è asaora, manabi bâdâ kasala'an, sembhâ tor songkem, anyo'ona sapora. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.